mapanga encourage kuna kuti musanayambo kugonana mudzisamba kofunikira ukhondo musambe bwinobwino osasamba mwangwazo musambe bwinobwino pale pose palowe madzi patsukidwe bwinobwino kutsukidwa. Hi guys, dzina langa ndine Sam Mavita. Ndipemphe kuti ngati video imukomvera pa speaker, like kuti mukomvera pa speaker ya phone, volume ikhale pansi kwambiri. Ngati ndikotheka gwirisani ntchito ma headphone, ndipo ngati mulipo nokha mwina mulipo ndi family yanu, make sure kuti ana asakhale pafupi chifukwa chokuti video iyi ndifuna ndikupasireni munthu wina amene amalongosola deep down zimene zimachitika kuti anthu ena ake asakhale okhutisidwa makamaka tikabwera kunkhani yokhuzana ndi zopanga za mayenda abambo. But anthu ambiri zifukwaso zina zimene amachitira cheat ndi zakuti samapeza kukhutisidwa mkati mwa banja lawo lomwe. So mu video ya msiku alero ndikufuna ndikutengereni nkhani ya munthu amene ndingopepesapo chinthu chimodzi. Lighting system yake sinali bwino, video inali ioneka mwa budget. So yeah, ndingopempha kuti mutenge uthengawo umene ulire chifukwa chokuti uthengawo ukuthandizani. Ngati ndikotheka video iyi chikhoza kukhala chinthu chopambana kwambiri mutayionera ndi okondedwa wanu, zithandiza bwino kwambiri. So ndisachuluse kagandiwa, let's do it. Masana abwino winali yese pa grupu ya nkhani za kuchipinda. Ndikukhulupirira kuti aliyese amene ali pa grupu pano ndi wa zaka zopitirira 18. Amene ali mwana nkosayenera kuti ukhale pa grupu imene ya akuluakulu imene ndifuna ndikambepo zinthu zingapo zothandiza makamaka anthu amene ali pa banja, anthu okwatiwa kapena okwatira. Chifukwa ndaonapo nthawi zambiri magrupu ambiri amene amakamba za nkhani zogonana kudzaza kuja kwa zaoneni. Nde chimene ndazindikira nchoona kuti anthu ambiri pepa ndizankhuwa chichewa, anthu ambiri amakhala kuti ali ndi chidwi chofuna kudziwa za nkhani zogonana, koma mwina pamakhala kuti palibe mwayi wonoti adziwe zambiri. Amangopeza kuti kuli zinthu mwina zosakhala bwino. Chifukwa chake ndabwera ndi page yanga yona kuti ndifuna ndikambe makamaka za nkhani ndi next time ndipanga improve kala apapa light yanga siri bwino kwambiri, ndi I will improve next time ndikamapanga video ina. Ndeno lero ndifuna ndikambe makamaka ndi azibambo. Tufati kambe ndi azibambo pa nkhani yoti azimayi tingagwire mwantundu wanji. Chifukwa azimayi ali ngati galimoto ya diesel imene imafuna kuti mama kamungati nthawi ngati mu May June ukafuna kuti uirize galimoto ya diesel umayenera kuti udikire kaye, ukaipanga on udikire ka button kena kake kuti kayatse ma heater plug atenthe. Ndi akatentha galimoto jaima simavuta kuyiyatsa. Ndiyeno leroli azimayi ndayerekeza monga galimoto ya diesel imene imafuna kuti ena ndikabata ndikamena mapanga press, ena kwangeka key pa ignition kabata ndikena kake ka round chonje kamaoneka kama yaka kakatima kameneko ndoti ma injectors anu atentha, galimoto yani ili ready kuti mukoza kuitani kuyiyendetsa. Ndeno azimayi ali ngati galimoto ya diesel. Ndiyeno tiyamba choncho kuna kuti azibambo ambiri chimene amadziwa pa mzimayi akakhala afuna kugonana ndi mzimayi ndoti amangothamangira kumbwandira mabere kenako kupita kumusi nkuyamba kuseweresa kumusi, komanso masweseda ake amakhala ambiri zimavuta. Ndi ndakhala ndikulandira ma message ambiri ku inbox kwanga. Mfeke ndakhala chete osabwera kuzaphutsefa ambiri amene amadandaula ndi azimayi
kuti azibambo mmene mukwagwirira azimayi simukwagwira bwinobwino. Tengani ganizo la diesel engine mukena kuti choyambirira sikawirikawiri kungoti kufikira zinthu azimayi ndi malo ambiri oti tikoza kuseweresa osangofikira mabere ambiriso mwina adandaulapo azimayi angapo noti kagwireso kamabere azibambo ati mumachita ulipanga chonchi kumalipanga bere chonchi kumalipanga ndi azimayi udandaula kunoti I think pena pake sizi kuyenda ndenda funa kuti tikuphunzitseni kapena tithandizane zakagwidwe kabere bere la azimayi apapa pali kisonga munga mukwana kasonga ine ndine ndinamamuna sine zimayi komano bere langali ili ndi kasonga akaka ndiyeno la azimayi kasonga kakamakhala kulirako ndiyeno komano osafikira kugwire kumbukandira ujeni chifukwa okay azimayi amakhala osiyanasiyana ena hotspot yawo imakhala chani bere ena hotspot yawo ukagwira kumusi ena hotspot yawo khutu ena hotspot yawo khosi. Okay ndiyeno chimene chimafunika poyambirira azibambo tiyamba mzimayi ndifeke timapanga encourage kunena kuti musanayamba kugonana mudzisamba kofunikira ukhondo musambe bwinobwino osasamba mwangwazo musambe bwinobwino paliponse palowe madzi patsukidwe bwinobwino kutsukidwa mukatero ndiye kuti nonse muli smart ndiye zibambo chimene choyambirira kuchita mayi uja wavula akavula muyamba choyambirira musathamangire kukisi musathamangire kufika kuyamba kugwira maberewo kapena kugwira kumusiko kusiyeni kaye choyambirira pathupi la munthu wina aliyense azimayi mumuyang'ane apa pali msempha wina wake aliyense atatu agwira apapa mkoza kuona kuti apa chapa pakhosi apa I think ndizapanga demonstrate bwinobwino pa video ina komano pali msempha apapa pakhosi la mzimayi. So choyambirira lilime lanu limupite pakhosi la mzimayi lija ndiye muyambe ulipanga kumalinyambita pang'ono osamapanga zinthu zaphuma pena ndikumapanga raw kumazunguliza lilime pa kaujeni kanzera kakhosi kaja kamsempha kaja ndiye mukatiri pena mukengati mukapanga kukayamwa then muzikayamwa pang'ono ndiye mukatero mukayamba kutumiza signal ndiye mukatero nokhosi lija mupange musalimbane ndi bere musagunde bere musagunde sojani kumaliseche kusiyeni kaye fa imene diesel engine ndiyo mukutenthesa pamenepopo. Now mukachoka pamenepo pakhosipo tsikani nonso pano ngeno bere lija osalifikira kungolipanga kumaliluma kangati mufuna muli pange ayi chimene mngeno ochita kansonga kabere kaja pena kungokapanga chonje koma mwabwinobwino very gentle pang'ono kenako songa bere lija muipange isagunde mano kwa amva upweteka mzimayi so isagunde mano kasunga kabereko kaka chingopanga mano asagunde so ndi ma lips awa amene akugwira ntchito ndi lilime lizikhanga mukapsegula kamwa mukapanga ndiye kumapanga pang'ono musipanga pang'ono kuyamwa basi bere lija ndiye mukatero mulisiye. Okay ndiyeno amene munasutapo foja
mmadziwa mmene amagwirira anthu fodya amagwira chonchi akamasute amagwira choncho. Okay, now tisonga tabere tijano sopano mutipitira nkumatipanga chonchi. I don't know kuti nditani kuti muone. Okay, chonchi. Okay, chonchi nkumatipanga chonchi pang'ono pang'ono, nkumatipanga pang'ono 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 pang'ono. Nde zambali mbali mwabere muja muziona kuti zikhanga zamba kukwinyata. Zikayamba kukwinyata muja mupitirize pang'ono pang'ono pang'ono. Ndeno osamvera pala akazi ena ake amakhoti ndachangu amamba kuzuti come on baby. Osamvera zimene zija. Dikirani mupitirize kumapanga pang'ono pang'ono. Nde mzala ziwiri kumapanga pang'ono pang'ono apa ndifa ndifulumire pang'ono. Right, nde mukachoka pamene popo nde mutsike mu bereseri yemerija liberereso pamsonga baja muyamwaso pang'ono kenako pakhosi baja mberere. Umu ndi mmene pofotokozera ngolo guys. Umu ndi mmene afotokozera ngolo. Maganizo anu mukuganiza motani? Lero ndidziwe mmene mukuonera komanso mmene zinthu zilili kuti mwina mwake mukuona motani. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video yotsatirayi. Paliso ma video zenake awiri awo. Mukhonza sokoera. Bye. Sikola selikuziwe